بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Еке зурба тир алим, шейх, вири дуьньяда вичин тӀвар-ван авай, мусурман умматдиз Аллагьу Таалади ганвай зурба алим, имам Шаърани лугьудай кас хьана, гьада еке зурба уровень авай тир, фикьгьдин рекье еке зурба кӀелунар авай кас тир, Къуръан, гьадисар, фикьгьдин рекье еке зурба чирвал авай кас. Ахпа гьа касдини изучатна тӀарикъат, тасаввуф или суфизм, гьа тӀарикъатдин рекьени еке ахпа агалкьунар хьанвай, еке зурба шейхерикай шейх яз гьисабзавай кас язва имам Шаърани, رحمه الله. Гьадан ктаб ава, Ал-Анварул Къудсия лугьудай, гьа ктабда гьада кхьизвай, стхавал, мусурманрин арада са мусурман стхадиз муькуьди кӀан хьун гьихьтин кӀвалах ятӀа, гьада кӀватӀнавай Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьадисар ава. И гьадисар заз чи вахтунда герек гьадисар яз акуна, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام герек авачир са гьадисни авай туш. Чи вахтунда особенно актуальный, чаз гзаф герек тир, чна особо кӀел тавур хьтин, чна внимание тӀимил гузвай хьтин гьадисар язва, чна еке зурба внимание на самом деле гана кӀанзавай, чна гьа кӀвалахдиз внимание гайитӀа, чи дин, ислам вилик фида ва чи арадал хъсан берекат жеда, гьар са касдиз рикӀе секинвал жеда, вири патарихъай мусурмандин уммат, Пайгъамбардин уммат صلى الله عليه وسلم вилик фида. Гьамни язва инсандиз, мусурман касдиз муькуь кас Аллагь патал кӀан хьун. А гьадисрикай са гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم икӀ лугьузва: والذي نفسي بيده, за Аллагьдал кьин кьазва лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, куьн женнетдиз фидач лугьузва, حتى تؤمنوا, квез женнет аквадач, куьне иман гъидалди. То есть иман чаз лугьузва Аллагьди ягъун, иман гъидалди куьн женнетдиз фидач. ولن تؤمنوا حتى تحابوا, куь иманни жедач дуьз, камил иманни квез жедач лугьузва, куьн сад садаз кӀан жедалди. Мусурманриз تحابوا лугьузвайди взаимная любовь. Са куь арадал муьгьуьббат, кӀанивал жедалди куь иманни дуьз жедач. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه. За квез са шей къалурдани лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, تحاببتم, куьне а кӀвалах авуртӀа, квез сада сад кӀан жеда. Куь арада муьгьуьббат, кӀанивал гзаф жеда. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: أفشوا السلام بينكم, куьне сад садаз салам це. Чна гьикьван сад садаз салам гузватӀа, السلام عليكم лагьана, чи арадал Аллагьу Таала, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва, кӀанивал гзаф жеда лугьузва. Любовь жеда. Любовь гзаф кӀан хьайила, иман жеда, иман хьайила, кас женнетдиз фида. ГьакӀ хьайила мусурман стхадиз, мусурман касдиз салам гун, им язва Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام эмирдикай эмир кьилиз акъудун. Гьа салам гун тийиз физвай ксар язва Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم суннат чӀурзавай ксар. Чун гьахьтинбурукай Аллагьди тавурай, Аллагь. Чна гьар са мусурман касдиз, Аллагь сад я, Мугьаммад пайгъамбар гьахъ я лугьузвай касдиз, кьибледиз элкъвена капӀ ийизвай, кьибледиз элкъвена Аллагь рикӀел алай касдиз салам гун лазим я чна. Заз гьа кас кӀани ятӀани, дакӀан ятӀани, гьам мусурман кас я, заз гьам кӀан хьун лазим я, гьадак ошибкаяр кватӀани, гъалатӀар кватӀани, нукьсанар кватӀани, заз гьа кас кӀан хьана кӀанда как мусурман яз. За гьадаз саламни гана кӀанда, салам гайила зи иман кӀеви жеда, иман кӀеви хьайила, лугьузва, гьа вахтунда только инсан женнетдиз фидайди. Аллагьу Таалади чаз къуват гурай, Аллагь. Мад Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم са гьадисда икӀ лугьузва: زار رجل أخا له في الله. Са касди, мусурман касди вичин стха патал физва, им сад Аллагь патал, Аллагь рикӀе аваз, гьа касди са муькуь кас кӀан хьана, гьадал зиярат кьил чӀугваз физва им. فأرسل الله له ملكا على مدرجته. Аллагьу Таалади ракъурзава гила малаик и касдин патав. قال: أين تريد؟ Вун гьиниз физва, ваз вуч кӀанзава лугьузва. قال: أريد أخا لي في هذه القرية. Зун физва и хуьре авай зи са мусурман стхадин патав. قال: فهل لك عنده من نعمة تربها؟ Ваз вуч ава лугьузва гьадан патав феналди, гьада ваз гузвай ихьтин са нимат, са ризкьи му, са недай шей гузвани, пул гузвани, са гьадакай ваз са хийир къвезвай ихьтин са пулунин, муькуь шейэрин ам авани лугьузва. قال: لا. И кас лугьузва, ваъ лугьузва. غير أني أحببته في الله. Ну, всё-таки заз гьам Аллагь патал кӀан хьанвай кас я лугьузва. Гьам Аллагьдин рекье авай хьана, заз гьам Аллагьдин рекье кӀан хьанвай кас я лугьузва. Гьа вахтунда а малаикди и касдиз лугьузва, Аллагьди эмир гана и малаикди лугьузва и касдиз, قال أبشر فإني رسول الله إليك, вун шад хьухь лугьузва, ваз шад хабар я, зун Аллагьди ракъурнавай посланник лугьузва и малаикди. أن الله قد أحبك كما أحببته. Аллагьдиз вунни кӀан хьана лугьузва, ваз гьа кас кӀан хьанатӀа. То есть вун са мусурман стха патал, диндин рекье ава лагьана, Аллагь патал лагьана, са маса адакай са вуч гудатӀа гьада заз, вуч хийир къачудатӀа, ихьтин чӀуру фикир авазва, сад Аллагь патал, вун мусурман стхадин патал са маса хуьруьз фейила, са маса чкадиз физва, просто кьил чӀугваз гьадал. Аллагьдиз вунни кӀан жеда лугьузва, ваз гьа стха гьикьван кӀан хьанатӀа. Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьадисда мад икӀ лугьузва: رأس العقل بعد الإيمان التحبب إلى الناس. Виридалайни акьулдин еке тир, акьулдин кьил гьам я хьи лугьузва, иман гъайидалай кьулухъ, после имана, инсанар кӀан хьун, инсанрихъ галаз муьгьуьббатвалди, стхавилелди, дуьз ихьтин в приятной форме гьабурухъ галаз хьун лугьузва. واصطناع الخير إلى كل بر وفاجر. Ва гьакӀни гьар са касдиз вавай жедай хъсанвал авун. ГьатӀа кас писди хьайитӀани, хъсанди хьайитӀани. Хъсан касдиз хъсанвал авун, им и так кьилиз фидай кар я, кӀвалах я, ваз хъсанвал авур касдиз, конечно, вунани хъсанвал ийида. Но чна хъсанвал авуна кӀанзава лугьузва, ваз писвал ийизватӀани, вун гьа касдихъ галаз жезмай кьван хъсанвал, стхавал хвена кӀанзава. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьахьтин веси ийизва чаз. Мад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ихьтин удивительный иер гьадис лугьузва хьи, المؤمن يألف ويؤلف. Мусурман кас лугьузва, вични инсанрихъ галаз ихьтин хушвилелди, ахъайна чина аваз ихьтин такой, ихьтин, а как-то гьикӀ лугьудайди, который связывается с людьми. Вот, то есть хушвилелди гьабурухъ галазни рахазвай, вичихъ галаз инсанарни хушвилелди рахазвай гьахьтин кас лугьузва, муъмин кас лугьузва. ولا خير فيمن لا يألف ولا يؤلف. Ва вични инсанрихъ галаз хушвилелди ихьтин такой компанейский ва гьикӀ лугьудайди, гьахьтин кас, инсанрихъ галаз ихьтин связь авай, общение авай, общительный кас, гьахьтин кас лугьузва, вич инсанрихъ галаз гьахьтин тушир, ва инсанар вичихъ галазни гьакӀ тушир кас, гьадахъ са хъсанвални авай туш лугьузва. Нет в нём добра лугьузва. То есть вун инсанрихъ галаз ихьтин са чинни чӀурна, ада рахун тийиз, са гьихьтин са такой отдалённый кас хьана кӀанзавач, вун инсанрихъ галаз хьана кӀанзава, ачух чин аваз, хушвилелди, приятной форме, вун инсанрихъ галазни рахадайвал, вун гьахьтин хьайила вахъ галаз инсанар гьакӀ жеда. Гьахьтинди туштӀа лугьузва, гьа касдин къене хъсанвал авач. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام и гьадисдин эхирда лугьузва: وخير الناس أنفعهم للناس. Инсанринни виридалай хъсан кас гьа кас лугьузва, вичи инсанриз хъсанвал ийизвай. То есть лучший из вас тот, кто больше помогает обществу, больше приносит пользу обществу. Инсанриз, обществодиз хъсанвал ийизвай кас гьам я лугьузва виридалай хъсан кас. Абу Давуда агакьарзавай гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: من أحب لله وأبغض لله, низ Аллагь патал муькуь кас кӀан хьайитӀа ва Аллагь патал са муькуь кас такӀан хьайитӀани, Аллагь патал ваз ваъ, ваз са гаф лагьаналди, или ви са вуч ятӀа чуьнуьхналди, или са муькуь кӀвалахралди ваъ, са Аллагьдиз акси яз физватӀа кас лагьана, только из-за этого, если ваз са кас такӀан хьайитӀа, или Аллагьдин рекье ава лагьана, или ваз хъсан шейэр, гзаф шейэр, пулар гузва лагьана ваъ, Аллагьдин рекье просто гьакӀ ава гьа кас, хъсан кас лагьана ваз кӀан хьун Аллагь патал. Или наоборот, кӀан хьун ради Аллаха, وأعطى لله, Аллагь патал вичи гузвай касни, ومنع لله, Аллагь патал гун тийизвай касни, فقد استكمل الإيمان, гьа касдин иман камил иман авай кас лугьузва гьам. Гьа касдин иман камил хьана лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Мад чи играми тир Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, гьамани Абу Давуда агакьарзавай гьадис я, лугьузва хьи: أفضل الأعمال الحب في الله والبغض في الله. Виридалай хъсан амал Аллагь патал са кас кӀан хьун ваз лугьузва ва са кас ваз такӀан хьун Аллагь патал. Мад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم икӀ лугьузва: инсанар мумкин, вун инсанрихъ галаз хъсан жеда, инсанар авачир чкадал. Эгер атӀа чуьлда аватӀа, или са дагъда аватӀа, касни авачир чкадал, конечно, вун инсанриз хъсан тахьана пис гьикӀ жеда вун, атӀа чуьлда авай касни авачир чкадал вуна вавай са писвал аквадач инсанриз, конечно. Но Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва, будучи среди людей, гьа инсанрихъ галаз аваз, хъсанбур хьанайтӀани, гьа инсанар писбур хьайитӀани, гьабурухъ галаз, если ты можешь сохранить действительно хорошие отношения, гьа вахтунда гьа кас лугьузва. ИкӀ лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Гьа муъмин кас лугьузва, инсанрихъ галазни аваз, инсанри в обществе людей, находясь в обществе людей, гьабуру ийизвай зарардиз сабурни ийизвай муъмин, гьам ценнее, гьадан аваз фазилатлувилер, гьадан лайихлувилер, гьам лугьузва, гзаф я лугьузва, чем муькуь муъмин касдилай, который инсанрихъ галазни авачир ва гьабуру гузвай зияндикай, зарардикай сабурни тийизвай гьа муъминдилай и муъмин хъсан я лугьузва. То есть вун са дагъда аватӀа, ваз писвал ийизвай, къуни-къунши авач, гьатӀана муькуьда авач, инсанар авач, ваз сеперар гудайди авач, касни авач, гьа вахтунда, конечно, сабур хуьз гьана регьят я. Но инсанрихъ галаз, находясь в обществе людей, гьам иметь терпение, гьам лугьузва, вот это муъмин выше, чем тот. Мад кьве касдиз Аллагь патал чпиз чеб кӀан хьайила инсанриз, са мусурман стхадиз муькуь мусурман стха, только Аллагь патал кӀан хьун, гьихьтин кӀвалах ятӀа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, достоверный гьадисда: إن المتحابين في الله لترى غرفهم في الجنة كالكواكب الطالع الشرقي أو الغربي. Кьве кас лугьузва, инсанар сад садаз кӀан хьанвай, у которых была любовь только ради Аллаха. Чаз чизва кьве кас санал дустар яз жезвайди вуч патал, вучиз лагьайтӀа са муькуьдахъ къуллугъ ква, и муькуьдахъ са тӀимил къуллугъ квачир чкада ава. Ибур дустар жезвайди вучиз лагьайтӀа и муькуь касдин цель язва, атӀа къуллугъ гвайдакай са кьве кепек аквадатӀа лугьуз гьахьтин. Или сад девлетлу я, муькуьди особо гьам авач, атӀа девлетлудакай са кьве кепек жедатӀа лугьуз гьахьтин дуствал жезва. Или сад слабый, сад сильный хьайила, гьанални дуствал жезва, и слабыйдиз атӀа сильный герекзава вичиз куьмек гудайвал, вичиз защищать ийидайвал, атӀа сильныйдиз слабый герекзава вичиз герек чкадиз ракъурдайвал, вичин повеленияр ийидайвал и так далее. Вот такой, им вроде бы дружба я. Но ихьтин дружба ваъ. Ихьтин дружбадикай ваъ, амма са корыстный целяр авай дружба я им. Им дружба туш, им язва кепек патал или са гьам патал авай. Ина лугьузвайди Аллагь патал. Вавай гьадаз, может, вазни аквазва жеда гьадакай куьмек, кепекар, или вавай гьадаз гуз жезва куьмекар, но ам туш основной куь арада авай муьгьуьббат, кӀанивал сад Аллагь патал авайди. Аллагь патал авайди, мумкин вун девлетлуди я, мумкин вун къуллугъ гва, вахъ муькуь дустни ава, но куь арада гьам патал авач дуствал, кӀанивал, муьгьуьббат, куь арада авай дуствал язва, стхавал язва Аллагь патал. Гьа гьахьтин ксарикай физвайди ихтилат. Гьа гьахьтин инсанриз жеда лугьузва женнетда комнатаяр, гьахьтин кӀвалер лугьузва, абур жеда ихьтин, атӀа западда или востокда ихьтин, чаз гьикӀ аквада ихьтин еке звезда, ихьтин, которые ихьтин еке, не маленькие, а которые вот горящие звёзды. ГьакӀ аквада, гьакьван иер аквада лугьузва женнетда а инсанар. Чаз звёзды гьикьван яргъал авай шейэр яз аквада. Гьакьван яргъал аваз аквада, гьакьван дережа гзаф, еке зурба дережа аваз аквада лугьузва женнетда авайбуруз гьа инсанар. Ахпа вахтунда суал гуда, فيقال من هؤلاء؟ Абур вужар ала гьакьван дережада женнетдани чеб цава авай гъетер хьиз аквазвайбур, ибур икьван дережада авайбур, ибур вужар лугьуда. Гьа вахтунда жаваб гуда, ибур лугьузва Аллагь патал чпиз чеб кӀан хьанвай инсанар лугьузва. Имам Агьмада гъизвай гьадис язва гьамани. Мад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва гьадис, низ кӀанзаватӀа лугьузва вичиз имандин ширинвал, кто хочет попробовать, узнать, обрадоваться этому, потому что есть сладость имана, فليحب المرء لا يحبه إلا لله. Гьадаз са кас кӀан хьурай лугьузва. Действительно, ваз иман вуч шей ятӀа, гьадан ширинвал вуч ятӀа чир хьана кӀанзаватӀа ваз, ваз са кас кӀан хьухь лугьузва, только сад Аллагь патал. Аллагьдин рекье авай кас лагьана кӀан хьухь лугьузва. Гьа вахтунда рикӀе иманни кӀеви жеда. Гьадан ширинвални ваз чир жеда. Мад Аллагьу Таалади лугьузва: وجبت محبتي, зи муьгьуьббат, зи кӀанивал жеда а касдиз лугьузва, даже обязанный яз жеда, гьикӀ лугьудайди, оно непременно, са шакни авачиз зи муьгьуьббат жеда а касдиз лугьузва, зун патал чпиз чеб кӀан хьанвайбур, зун патал чеб санал ацукьнавайбур, зун патал сад-садаз кьил чӀугвазвайбур. Мад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: кьве Аллагьдин лукӀ ава, гьадаз сад машрикьда, сад магърибда. Ибуруз чеб, чпиз чеб кӀан я, ибур арадал дуствал, стхавал, муьгьуьббат ава инсанрин арадал сад Аллагь патал. Гьабур къияматдин юкъуз Аллагьу Таалади санал къарагъар хъийида лугьузва, ва лугьуда, ина и кас лугьузва ваз кӀани тир, зун патал кӀани кас ина вахъ галаз женнетда. То есть чаз кӀани ксар ча окружениеда хьайила чаз приятно кьван. Жуваз кӀани кас аватӀа востокда, вун западда хьайила, акьван хъсан жезвач, чаз кӀани ксар, чаз гьамиша кӀан я чахъ галаз хьун. Галаз хьайила регьят я, ваз дакӀан ксар аквадалди, кӀани ксар акурла, жуван кругда гьабур хьайила регьят жезвайди. Гьа къияматдин юкъуз гьам жувахъ галаз къарагъар хъийида лугьузва ва гьабуруз лугьуда: ина зун патал кӀани кас тир ваз, гьакӀ лугьуда Аллагьу Таалади. Мад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва гьадисда: من أحب قوما حشر في زمرتهم, гьи касди са общество кӀан хьайитӀа, са къавм, са инсанар кӀан хьайитӀа, гьабурун жергеда аваз Аллагьди къарагъарни хъийида. Чаз Аллагьу Таалади пайгъамбарар, пайгъамбаррин наследникар, алимар, шейхер, пӀирер, хъсан ксар кӀан хьурай я чаз, я Аллагь. Гьабурухъ галаз чун къарагъар хъийидайвал Аллагьу Таалади. Имам ТӀабраниди гъизвай гьадисда икӀ лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إن لله عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء. Аллагьдиз ава ахьтин лукӀар, чеб пайгъамбарарни туш ва гьабур шагьидарни туш. Ну гьабуруз шагьидаррини пайгъамбаррини зависть лагьайла, гьахьтин ам жеда лугьузва. على منازلهم وقربهم من الله, Аллагьди гьабуруз гузвай дережа, Аллагьди гьабуруз гузвай еке зурба чкаяр акурла женнетда. قيل: من هم يا رسول الله؟ Пайгъамбардиз суал гузва: я Расулаллагь, абур вужар я гьахьтин инсанар лугьузва, которые даже пайгъамбарар и шагьиды, которым даже могут завидовать, абур вужар лугьузва? قال: ناس, абур лугьузва, эхь, инсанар лугьузва, من بلدان شتى, абур гьар разный хуьрерай лугьузва. Са хуьряй туш, са шегьердай туш, то есть они с разных городов, с разных сёл лугьузва. لم تصل بينهم أرحام متقاربة, гьабурун арада мукьва-кьиливални авач, то есть стха я, двоюродный стха я, ини я, халу я, мукьва-кьиливал авай туш ибурун арада. Ибур гьар са шегьерда я кьве кас, ва гьабурун арада ихьтин родственный отношениярни авач. تحابوا في الله, ну гьабуруз чеб чпиз кӀан хьанва сад Аллагь патал. Ва чеб чпихъ галаз приятный отношенияр авай инсанрин. يضع الله لهم يوم القيامة منابر من نور. Гьабуруз Аллагьу Таалади лугьузва минбар, то есть кафедра лугьузвайди, инсан, имам рахадайла ихьтин ацукьдай къара, ама, который забирается, минбар называется, квез чизва. Гьа минбар лугьузва из нура, нурдалай авунвай минбар эцигда лугьузва Аллагьу Таалади, и гьадал ацукьарда лугьузва гьа ксар. Гьа вахтунда инсанар кичӀе жедай югъ язва чаз чизва, къияматдин югъ, гьа юкъуз кичӀ лугьудай шей, страх лугьудай шей гьабуруз аквадач лугьузва. Аллагьу Таалади гьахьтин муьгьуьббат, гьахьтин кӀанивал чаз гурай, Аллагь. Са аниз килиг тавуна, араб, ажам, гьи миллетдин, гьи шегьердай килиг тавуна, мусурман стхайриз сад садаз кӀан хьана, муьгьуьббат арадал хьун Аллагьу Таалади чаз кьисмет авурай. Мад гьахьтин смысл авай, мад гьахьтин гьадисар Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام гзаф ава, в которых именно с разных мест, но которые ради Аллаха себя друг друга полюбили. Мад Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьадисда лугьузва: المؤمن للمؤمن كالبنيان. Муъмин касдиз, муькуь муъмин стха, адаз лугьузва, гьабурун пример лугьузва, ихьтин крепкадаказ эцигнавай кӀвалин или эцигнавай ихьтин крепостдин пример лугьузва, يشد بعضه بعضا, сада садаз куьмек гузвай, сад сада ихьтин кьазвай, чаз чизва са къван аватайтӀа цав чкӀидайди. Са къванци муькуь къван кьуна гьакӀ один кирпичик держит другой, вот таким образом крепкое здание стоит. Вот гьа мусурманар гьа гьакӀ я лугьузва, сад садаз поддержка гуз, гьабурун общество кӀеви жеда. То чна и кӀвалахдал пример къачун кӀанзава, чна гьакӀ стхавал, муьгьуьббатвал арадал хьайитӀа, отношения хъсанбур хьайитӀа, мусурманрилай зурба бахтлу инсанар дуьньяда жедач ва гьабурун гъиле вири жеда, властни жеда гьабурун гъиле, девлетни гьабурун гъиле жеда, гьабурун гъиле вири Аллагьу Таалади гьабуруз гуда, чна, если мы будем вот эти братские отношения между собой сохранять. Мад гьадисда лугьузва хьи, استكثروا من الإخوان, куьне квез стхаяр гзаф ая лугьузва. То есть пускай у вас будет побольше братьев. Чаз стхаяр гзаф хьурай, душманар тахьурай, Аллагь. Мад Пайгъамбарди ахпа лугьузва, عليه الصلاة والسلام, квез стхаяр гзаф яхъ лугьузва, пускай у вас будет больше братьев, فإن لكل مؤمن شفاعة يوم القيامة. Гьар са муъмин касдиз Аллагьди шафаат ийидай ихтияр гузвайди лугьузва къияматдин юкъуз. То есть ваз гьикьван гзаф мусурман стхаяр хьайитӀа, гьар сада вун патал шафаат авурла, то есть если за тебя будет каждый заступаться, ваз еке возможность ава къияматдин юкъуз куьмек жеда лагьана. Къенин юкъуз исятда са кӀвалин кӀвалах ийидайла, и дуьньядин са четинвилер акурла, са стхади, са касди ваз шафаат авун, то есть куьмек гун. Гьам яни хъсан, или ваз 1000 кас авайла ваз куьмек гудай? Конечно же, чаз 1000 кас авайла регьят я, 1000 кас атана ваз куьмек гудайла, къияматдин юкъузни гьакӀ я лугьузва. ГьакӀ хьайила квез гзаф мусурман стхаяр гзаф ая лугьузва. Квез гзаф хьурай стхаяр лугьузва, къияматдин юкъуз гьар са муъминдиз Аллагьди шафаат ийидай мумкинвал гуда лугьузва. Имам Суютиди гъизвай гьадис язва им. Мад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, имам Тирмизиди агакьарзавай, мусурман кас, мусурман касдин чиниз килигна с любовью, ихьтин абур аваз с любовью, خير من اعتكاف سنة في مسجدي هذا, и мискӀинда ацукьна иътикаф авурдалайни гзаф саваб авай кӀвалах я лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Мад Аллагьу Таалади лугьузва, лугьузва Пайгъамбардин гьадисда агакьарзава, Аллагьу Таалади лугьузва, إني لأهم بأهل الأرض عذابا, Аллагьу Таалади лугьузва, заз и чилел авай инсанриз азаб гуз кӀан хьайила лугьузва, то есть азаб вуч патал гуда кьван, чна ийизвай амалриз килигна, чи гунагьриз килигна, чилел авай кьван ихьтин беспредел авай кьван абур писвилериз килигна, Аллагьдиз кӀан хьайила лугьузва, Аллагьу Таалади заз кӀан хьайила азаб гуз, فإذا نظرت إلى عمار بيوتي والمتحابين في والمستغفرين بالأسحار صرفت عذابي عنهم. Ахпа заз акурла лугьузва, зи кӀвалер украшатьзавайбур, то есть Аллагьдин кӀвалер лугьузвайди мискӀинар, то есть мискӀинриз куьмекар гузвай, мискӀинар эцигзавай, мискӀинриз гьи патахъай хьайитӀани куьмек гузвай ксар акурла, ва зун патал чпи чпиз кӀан хьанвай кьве кас, гьахьтин ксарни акурла, ва экуьнахъ къарагъна Аллагьдикай истигъфар ийизвай, то есть Аллагьдикай чпин хьайи гунагьрилай гъил къачун тӀалабзавай инсанарни, и пуд категория инсанар заз акурла лугьузва Аллагьу Таалади, зи азаб за гьабурулай алудзава лугьузва Аллагьу Таалади. Гьабур пуд категория инсанар язва, чеб себеб яз Аллагьу Таалади, который убирает с нас бедствие и азаб. Аллагьу Таалади гьахьтин инсанрикай чунни авурай, Аллагь. Чун гьахьтинбурукай туштӀани, хотя бы гьабур кӀандайбурукай авурай, вот таких, из таких людей пусть сделает. Чи арада муьгьуьббат, стхавал гзаф хьурай генани. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.